On a sculpté l'ivoire en relique sacrée, puis vendu sa mémoire entre deux verres givrés. On l'a peint dans nos livres, dans nos rêves d'enfants, pendant qu'au loin résonnaient les fusils dans le vent. On dit qu'il porte un monde au fond de ses silences, qu'il marche comme un temple au milieu des absences. Et nous petits humains perdus dans nos miroirs, on transforme le vivant dès qu'on cesse d'y croire. J'ai vu des hommes rire autour d'un corps tombé, le regard plein de vide sous les photos cadrées, comme si la puissance pouvait naître d'un tir, comme si tuer plus grand t'empêchait de vieillir. Mais la savane entière semblait nous observer, pas avec de la haine, avec lucidité, comme un vieux dieu sans bouche au regard minéral, qui connaît nos mensonges mieux que nos tribunaux sales. Car la nature tue, oui, mais jamais pour paraître, jamais pour collectionner des fantômes à ses fenêtres. Le lion mange et s'endort, l'orage frappe et s'efface, mais l'humain veut donner un récit à la trace. Alors dis-moi, quand l'éléphant s'écroule dans la poussière chaude, qu'est-ce qui tombe avec lui sous les lumières fauves? Un animal, un symbole, un vieux morceau de nous, ou le dernier miroir capable de nous rendre fous? Parce qu'au fond de ses yeux passaient des cathédrales, des mémoires plus anciennes que nos empires bancals. Et peut-être qu'un jour, quand nos villes tomberont, ces eaux parleront mieux que toutes nos chansons. On croit dominer la terre parce qu'on sait compter, transformer l'infini en marché breveté. Mais plus l'homme est puissant, plus la question revient: est-ce qu'avoir la force nous donne vraiment la main? L'éléphant ne parlait pas, c'est nous qui l'avons fait. Dieu dans certaines terres, mascotte dans nos étés, peluche dans les chambres, logo sur des boissons, pendant qu'on marchandait sa chair dans les arrière-fonds. Transforme tout en signe, en produit, en décor, même ce qui nous dépasse, même ce qui vaut de l'or. Comme si nommer le monde suffisait pour comprendre, comme si réduire la vie empêchait de la craindre. Mais sous le trip étrange où se dissolvent les formes, j'ai senti quelque chose de beaucoup plus énorme. Une présence ancienne, ni mauvaise ni bonne, qui regardait l'humain comme une espèce monotone. Et dans ce silence lourd, sans menace, sans voix, j'ai compris doucement qu'elle ne jugeait pas. Elle demandait seulement, avec calme et lenteur: savez-vous ce que devient un cœur quand il oublie la peur? Alors dis-moi, quand l'éléphant s'écroule dans la poussière chaude, qu'est-ce qui tombe avec lui sous les lumières fauves? La bête ou l'idée qu'on avait de nous-mêmes, quand on croyait encore mériter ce qu'on aime? Parce qu'au fond de ses yeux passaient des cathédrales, des mémoires plus anciennes que nos empires bancals. Et peut-être qu'un jour, quand nos villes tomberont, ces eaux parleront mieux que toutes nos chansons. On croit dominer la terre parce qu'on sait compter, transformer l'infini en marché breveté. Mais plus l'homme est puissant, plus la question revient: est-ce qu'avoir la force nous donne vraiment la main? Je ne sais pas si chasser fait de nous des monstres. Je sais juste une chose: la conscience change tout. Car la faim peut tuer, la peur peut tuer, la survie peut tuer. Et parfois l'homme détruit juste pour entendre son propre écho. Et quelque part dans la nuit, sous les étoiles immenses, le vieux monde continue de nous regarder en silence.